Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna uluman nafi'ah wa fahman mustaqiman wa hidayatan lis-shawab. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana bihidayatika kama nawwarta daw'a syamsika abadan abada. Allahumma nawwir qulubana bihidayatika kama nawwarta daw'a syamsika abadan abada. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin ya rabbal alamin. Qalal muallifu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Gano tek melah ni? Ya, situ deh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal khasirina alladzina khasiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Ala dzalika huwal khusranul mubin. Lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal. Dzalika yukhawwifullahu bihi ibadah. Walladzina ijtanabut taghut an ya'buduha wa anabu ilallahi lahul busyra. Fabasyir ibadilladzina yastami'ul qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqidhu man fin nar. Lakinil ladzina ittaqaw rabbahum lahum ghurafum min fawqiha ghurafum mabniyyah tajri min tahtihal anhar. Wa'dallahi la yukhlifullahul mi'ad. Sadaqal maulanal azim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat pagi Ramadan dan bersamo-samo kito berposo Ramadan. Sudah begitu di antaronyo 4 hari, insya-Allah kita akan bersamo-samo berposo Ramadan sehingga genap sebule. Mudah-mudahan Allah Ta'ala makbulkan apa yang kita berpuasa dan mengadakan ibadat di dalam bulannyo. Ha, oleh tu salah satu daripada muibadat bulan Ramadan ialah menuntut ilmu. Oleh tu kelebihan sangat begitunyo besar menuntut ilmu dalam bulan Ramadan, sehingga kita belajar satu bab daripada ilmu dapat berpahala seperti mana semaye sunat 1000 rakaat. Itu sebagai, nah, Nabi menggalakkan kepada ummah yang mana berpuasa Ramadan, begitu di antaranya balasan. Ha, oleh tu di antara pengajian kita minggu ini masih lagi di antara di dalam berkaitan ayat yang kita mengaji minggu lepas di dalam surah Az-Zumar. Jadi setelah Allah Ta'ala bercerita di antara perkara tersebut, maka Allah Ta'ala ikuti sebut di antaranya ayat pula berkaitan dengan bentuk umum. Tidak di antaranya menentu nama di atas satu persatu, tidak. Ha, oleh tu di antara apa di dalam arti ayat yang kita baca tadi, maka kita ikutilah apa yang Allah Ta'ala sebut. Oleh tu kata dia, قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Kita tengok arti ayat sepitah lalu dulu. Nah, kita tengok ayat di antaranya arti sepitah lalu. Sesudah itu kita ambek reti apa dimaksud ayat. Ha, tengok arti sepitah lalu. Ha, jadi Tuhan katanya, kato olehmu. Apa makna tu? Yakni Tuhan wi perintah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh royak. Tuhan wi perintah ke Nabi, suruh Nabi royak. Maka royak tu orang panggil menyampaikan hukum Allah tu. Hak yang selalu kita duk belajar, duk mengaji dalam bab akidah. dale ilmu usuluddin berkaite di sifat jadi rasul, iaitulah tabligh. Mako hok ni wajib di atah jadi rasul keno menyampaikan yang mano Allah suruh menyampai. Ha, nah, sekironyo kalu Nabi tak menyampai, masuk dale khianat. Khianat luput sifat amanah. Mako Tuhe suruh Nabi, Tuhe wi peretoh ke Nabi, suruh Nabi menyampai, Nabi menyampailah. Sekada Nabi sekada tu yo kijo dionyo. Tuhe katonyo, kato olehmu ya Muhammad. Apo makno kato? Yakni royak gak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Royak, suruh royak balah mano? Bahawasonyo segalo ore rugi dunio. Yo wak ruo. Ha, segalo rugi dunio akhirat. Dunio pun rugi, akhirat pun rugi. Lagu mano ore rugi, he? Yo wak ri, ialah segalo ore yang beri rugi diri mereko itu segalo ore dan ahli mereko itu ore. Rugi bilo? Hari kiamat. Lagu mano di antaro merugi? Dengan kekal dale nerako. Ha, tengok tu. Dan tidak dapat syurgo. Pasal dengan sebab tinggal mereko itu segalo beri rugi tu akan iman dengan Allah. Ha, reti doh lah. Reti kato, oh, dikehendaki ore merugi itu iaitulah ore yang tak berime. Kalu itu dimaksud ore tak berime gak ore kafir lah. Tapi Tuhe tak berkecek balah tu. Ni cubo tengok betul sabit tu go, Quran yo haja berkecek caro mengepek ni. Oh, yang mengepek sedap dengar. Yo tak seperti di antaro kito sebagai hambo ni mengepek lepah pado, dio panggil lepah pado kek dio panggil. Tapi Tuhe ni mengepek, sedap dengar, tengok yo setuh tu. Dengan maknonyo ore tak berime hidup dunio ni gak rugi keduo belah. Dunio pun rugi, akhirat pun rugi. Dunio rugi balah mano? Tengok tidak dihormat. Sehinggo dikeno bunuh. Nah, ditutup di antaro pakso, suruh di antaronyo berime. Ha, tu tengok hino sajo tu. Ha, tu di dunio pun hino, akhirat samo teloh. Itu ore merugi akan diri sendiri. Setakat dio dok lagi, merugi jugo akan ahli anok bini cucu dio, hinggo sapa kanyo heret ke dio tak pehe ugamo sedikit pun. Semuo tu ore merugi di antaro dunio dan akhirat. Mako di antaro ore balah tu, Tuhe isyarat kato merugi akan diri dan ahli dio. Dan berugamo Islam atah pado ime, makno tinggal berugamo Islam dan mengerijokan taat Allah. Apo di sini makno kato tubik duo lah. Nisbah ore kafir satu dio tak berime, ore rugi jugo. Lagi pulo tidak berugamo Islam, tu ore rugi jugo. Adopun kito ore berime doh, iaitulah ore tak mengerijokan taat Allah. Ore tak mengerijokan taat Allah, dale makno dio mempurugi akan diri dio. Ha, tapi purugi tak berat. Kito ore yang sudah ado ime, nah, setelah tu kito tak mengerijokan taat Allah. Khususnyo kato dale bule Ramadan, dio tak menunaikan poso Ramadan. Mako dikatokan rugi, kerano akhirat esok sekiro dio tak tobat, dio akan keno azab dale nerako. Ha, tu rugi. Di dunio pun dio tak dapat keseronokan ketiko buko poso. Ha, lagi pulo balase tak ado begitu di antaronyo, nah, dapat bergando. Ha, tu rugi jugo lah. Ha, dengan sebab tulah almarhum Mullah Yahdi dok misal ore wak rugi tubuh bade dunio ni. Nah, Banding denge di antaro ore di antaronyo cari labo. Tengok, ore gi samo-samo gi di bukik, dio kato. Ore ni tu relo di antaronyo make hari-hari nge cicoh di antaro gare untuk ore panggil nok kijo cari kelaboe dunio. Tane derie, tane dokong, tane getoh, dio kato. Ore hok pesing di antaro cari rugi, dio gi jugok dale kebun, gi jugok bukik, tapi gi duk gi tehe pelanduk, gi duk bedenok burung, dio kato. Ore hok susoh letih tadi tu, dio ake dapak labo akhir. Akhir dah bilo semaso buleh kutik buoh tu gok, ho lah dio tu sene. Ore gi, dio takdok kerak, ore gi keraknyo. Adopun ore hok yang tak begitu, nanti tengok mutih, mato putih, dio kato balik, tengok begitulah. Duk tengok ore kito nyo balah tu lah. Tekoh semaso duit ado tok nyo beli kebun. Koh semaso raing ado tok gi tani menani. Bilo mari maso penak letih tu gak, nanti begitu yo lah. Tu banding hok dunio. Hok akhirat pun begitulah, semaso kito ado lagi peluwe. Nah, Allah Taala wi kekuate, wi ragoh, wak apo kito tok usaho, wak apo kito tok kaca tebai mengadokan ibadat kepado Allah, khusus dale bule Ramadan. Ha, nah, hok Tuhe duk wi di antaronyo bonus dale bule Ramadan tak seperti bule lain. Sehinggo siapo dio mengadokan satu kebaike, satu perkaro sunat dale bule Ramadan, dapat pahalo seperti di atas fardu bule yang lain. Mano satu dapat buleh 70 di antaronyo. Ha, dan di antaro kelebihe sangat-sangat qiyamul lail, iaitulah mengadokan sunat semaye tarawih. Kemudie bilo kito semaye sunat tarawih ataupun semaye jemaoh dale bule Ramadan, sekiro kito berime, kito usaho wi sudoh sekali denge tok ime, jange curi kelik dulu. Kerano hok Nabi menggalok kito sebuleh-buleh ibadat bule Ramadan menjago male sehinggo sehabih-habih sepenoh male. Ambik daripado jatuh maghrib sehinggo masuk subuh. Seteloh tu kito ni, yo pun yo dah, kito hambo yang dhaif ni tak ake buleh menunai begitu. Mako Nabi sebut pado hadis menggalok siapo dio berime khususnyo semaye di antaro jemaoh Isya ataupun maghrib dan subuh, dan lagi pulok menunaikan semaye sunat tarawih sekali nge tok ime. Yo tak ake cabut diri hinggo sapa sudoh witir noh. Mako ibadat dio dapat seperti mano pahalo menjago sepenoh male. Ha, tu ni banyok kito wak sikik lari kelik. Wak sikik lari kelik, mulo-mulo kebe tu tak apolah. Seperti mano dio bungo doh penoh doh. Silak di antaronyo uje mari sikik nyo getak habih. Hok tinggal berapo congok je. Dak gitu kan? Allah, tak ado nok oyak ha lagu tu lah. Oleh tu, ha, raso nok seru tu, nok seru diri sayo sendiri dan kepado semuo hok duk dengar ni gak. Usaho tebai kaca, ha. Tak ado lamo alih. Nah, sebule je. Ha, sebule bule Ramadan ni buke dio-dio, sebule je. Ha, cubo tengok tahe ni, tak pernoh tengok kok Rayong kok tahe ni gi napok buke dio. Pasal sekiro kalu tak napok male tu, kito ni Allah dituduh menyalahi besar. Sapa ka tinggal demo 2 hari ni. Ha, sabit anok bule kiro mari buke dio besar anok bule tu. Dio penoh seperti dio ilmu hisab tu lah. Tapi tak ado aroh mengikut syarak tepak kito, Tuhe gi cubo tepak denge anok bule gi gelak. Di jaha pun gelak. Di tepak mano-mano, di Betaning hok duo tigo empak tepak, tak leh tengok gelak. Tapi takdir Allah Taala di Rayong, Tuhe wi napok ceroh tu gak napok nyato. Ha, ni satu hikmat daripado Allah Taala. Ha, Tuhe jago jugo pasal apo? Bimbe-bimbe takut ore hok yang tak begitu mehe bab ni yo kecek tuduh. Teruk negeri Sie ni, oh. Tok supo Malaysia, tok supo nge Mekoh, tok supo Indonesia, tok supo Turki, kato tu lah. Padahal nok isbat satu hari bule pado syarak denge jale napok anok bule. Buke nge jale bekiro hisab, hisab tu di antaro tak dilare. Tapi nok sabit di antaronyo bule syar'i yo keno ru'yah. Ha, keno pehe situ. Tapi nok wi pehe situ yo payoh. Ha, nah, oleh tu, yo pun yolah jadi Mekoh, di Mesir tu litah kito. Yo napok anok bule. Hok kito ni tok napok hok mudoh gitu tu. Ha, serupo ni, serupo tahun ni kiro mai gak poso tu agak tok nok cukuk lah. Ha, poso tok nok cukuk. Ha, ore hok Mekoh tu cukuk. Ore poso likas hari tu cukuk. Kito ni tok cukuk doh. Kito ni tok cukuk doh. Tok cukuk doh. Ha, nah, tapi nak kato tu hikmah Allah Taala begitulah. Ha, oleh tu, nok mitok semuo tok kirolah lelaki atau perempue, usaholah menghidup ibadat bule Ramadan sepenuh-penuh maso. Luwe bilo sekadar di antaro buleh buat, buat. Istighfar, mitok ampun. Ha, tu istighfar dio panggil. Lepah tu di antaronyo, kerano ado tutup pado hadis, dale bule Ramadan Nabi menggalak empat perkaro. Dale bule Ramadan Nabi menggalak empat perkaro. Sekarang setelah empat perkaro ni lah ahli yamin yo gi tepo tubik empat katoe. Ha, ni. Ha, oleh itulah hok sayo duk royak minggu lepah, tepo, iaitulah baco sebelum daripado buko poso empat kelimoh. Mitok. Ha, lagi pulo lepah semaye tarawih. Mano syahadah, kito baco asyhadu an la ilaha illallah. Dah tu. Dale hadis sebut tu. Tapi mujur ore tepo pandai. Yang keduo pulo, astaghfirullah. Wuh. Yang tigo pulo, as'alukal jannata, mitok nok syurgo. Yang keempat, berlindung. Wa a'udzubika minan nar. Jadi empat perkaro. Jadi sebut pado hadis denge jale di antaro mantuk. Wi dapat syahadah, wi dapat istighfar, wi dapat mitok nok syurgo, dan wi dapat berlindung nerako. Ha, tu nah, sapo dio buat empat perkaro bule Ramadan, ore tu melengkapi cukup hok dikehendok dituntut Allah Taala. Ha, sebab tu nok suruh baco sebelum buko poso ado 10 minit, 5 minit kito kato, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Baco tigo kali. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Cukup tigo kali, tamboh, Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Ha, dale sebut balas tu. Lepah tu buleh kito tamboh, nok melengkapi ruang ibu bapok kito, tok guru kito tamboh. Sayo tamboh ni. Mano? Ha, tu. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni wa walidayya wa li masyayikhi wa li jami'il muslimina wal muslimat ya karim. Ha, sudoh baco kito. Awak amal doh, cubo baco tu tengok. Ha, sebuleh mungkin dek sajo. Ha, tu dio nah. Ha, oleh tu, usaholah kito jange wi masuk di dale kito ore yang rugi. Kerano ore rugi ni, iaitulah duo. Satu, rugi diri dio dan rugi ahli dio. Masya Allah. Sayo tengok ahli keluargo ke rugi setakat dio dak lagi, rugi ahli dio jugo. Ha, sapo-sapo duk dale rumoh tak ado sapo dio baco Quran dale bule Ramadan ni. Apabilo tak baco Quran, kawe ore lain pun tak semangat serupo tu. Cubo-cubo kito duk limo nok ore pakat baco belako. Yo ingin jugo nok baco weh, buku di antaronyo meramal di antaro seronok ni, yo sangat-sangat perkaro tu. Sore dio, jadi sore yo puah lalu, ikut kijo apo-apo, yo wi ramal tu lain sikit. Sabab kito duk dale rumoh, bucu tu mami yo baco, bucu ni babo yo baco, bucu tu hok abe baco, adik alah lu tu baco adik. Kalu bucu tu duk nek terosak belako ni tak baco doh. Sayo balah tu lah nah, nak mitok kito jange masuk dale rugi. Kalu gitu, di antaro bentuk rugi hok sebut di dale kitab tafsir ni, satu, ore tak berime. Hok tu gi pado ore kafir. Dan lagi pulok tak dok berugamo Islam, ore kafir jugo, dan mengerijokan taat, yakni meninggal kerijo taat ni umum. Kito ore sudoh berime doh, ado doh di antaro pasport tu, ado kebenare doh. Tapi tak dok aroh nyo tak mengerijokan taat. Hok ning lah kato guru sayo sepanje, yo katonyo, yo pilih jale molek doh, tapi tak keno. Gitu dok? Pilih jale molek doh, tapi duk tak keno. Lagu mano? Babo buat bandingnyo seperti pilih gi duk sejik molek doh, tapi gi, ore panggil duk tuju jale tak keno. Pilih tu molek doh, gi duk sejik, gi duk buah. Sayo. Supo tu lah kito ni pilih jale mari mengaji molek doh. Ado apo doh situ, tapi mari duk tido bucu dinding. Oh, sesat situ. Pilih molek doh, molek doh. Comel lah. Mari duk tido sembe. Ore kelik tak kelik katik. Buleh po demo weh? Tak leh jenero. Tapi tak apo, buleh setengoh hari doh. Sayo deh. Supo tu. Dari bule Ramadan ni kito niat poso molek doh. Niat kato ke menunaikan fardu Ramadan atau menunaikan poso sehari hari bule Ramadan comel doh. Tapi tak dok aroh yo tidak ambik bendo ketetue bereke nge poso Ramadan. Hanyo yo ambik sekadar setakat menehe diri tak make, tak minum dan tak mengerijo batalkan poso. Sekadar tu yo. Tapi hok nak wi jadi subur poso tu dok. Lagu mano yo tane doh diri dio, batal mah, tapi bajo tak bubuh, jiruh pun dok. Lagi pulok jeruh cako pun dok. Tak naik doh diri tu. Sayo beli benih tu hargo buke dio muroh, 100 pahong. Tane pun molek doh, tapi bajo pun tak bubuh. Jiruh pun dok. Sembo daung dio pun dok. Dok kito jatuh doh. Napok dok? Itu bandingnyo. Oleh tu kito wi gemuk tegok poso kito. Dok gitu ke? Pado kalu tanyo, poso pahalo banyok mano, tak dok sapo dio tahu, rusio Tuhe. Tak dok doh Tuhe rusio supo balah ni eh. Supo Ji Maso tu yo panggil babo gi rumoh dio. Yo kato tok fakir sedekoh lain 200-300 ore. Babo soh awak caro diri. Sedak doh tu. Pak buko sapu, Allah, 100,000. Dok gitu. Hok tokse pak buko tak dok sekerabuk. Tu berat. Tapi dio jamin gak, deh. Tak leh gi dio jamin gak pakai ore tengok, Allah. Dok gitu ke? Tengok babo gi mano tu, hok babo lagu mano ni? Dio kato hok babo tak apolah, hamo bercaro sendiri. Dio bercaro si tue rumoh sendiri caro gak, pakai rak ha. Kelik buko dio sapu, alhamdulillah, 45,000. Supo tu. Sabit tu Tuhe kato pado hadis sahih tu. Tuhe kato, kullu amali ibni Adam lahu. Tiap-tiap amale anak Ade pok semaye baco Quran tu ikut dio. Quran satu huruf buleh 10 kebajike. Satu huruf 10 kebajike. Hok tu dio anta dale bule lain. Dale bule Ramadan, tujuh gando. 700 satu huruf tu. Terus menerus gi, illa saum, melainke poso so, Tuhe kato. Apo illa saum? Fa ana ajzi bih. Mako ambo nak balas sendiri. Lepah tu banyok mano tak sapo tahu, rusio Tuhe. Sabit rusio Tuhe ni hebat. Bilo hok rusio Tuhe, kito ambik sepeno baik bule Ramadan, kito posolah wi sepeno bule Ramadan. Nah, mengikut hok Nabi sebuleh-buleh. Sepo sunat bersahur, Nabi bersahur di antaro hujung akhir sekali. Dekat-dekat nak masuk subuh. Hok tu comel. Ni sahur te pukul 12. Tak comel. Lo ni yo wak maso siap doh, maso subuh banyok tu, imsak banyok tu, mako kito bersahur. Mako Nabi bersahur, Bertidak habih berapo ayat baco masuk subuh. Ha, tu sekadar tu je. Ha, pasal menyebab jadi di antaro kenye lamo barakah. Ha, tu dio nah. Sabit Nabi dale, Nabi kato, "Menulunglah poso kamu dengan bersahur." Ha, tu dio. Habih napok tu doh, hok uleh tu usaho kito jange wi masuk di dale gulunge ore yang rugi. Hanyo kito pisoh usaho masuk ore yang labo, ore yang beruntung. Ha, bilo balas tu. Kato dionyo, "Ala dzalika huwal khusranul mubin." Kato ketahui olehmu. Tengok. Di dale ayat tak dok balas tu. Kerano ketahui-ketahui ni di antaronyo dio wi reti gapo ketahui ni? Ketahui ni di antaro kali kelik mari dio wi reti kato maknonyo tutup. Ha, oleh tu ore panggil ala, ala, ala tu ore panggil ala adatul istiftah. Ore panggil wi reti makno tutup. Ha, tidok, dale Quran tak dok sebut ala tu je. Ha, tu dio nah. Kato dio, ketahui olehmu bermulo demikian itu gapo? Apo ha? Rugi tu. Dio kelik rugi. Amo tak pehe sabit kito ni keno ambik reti. Itu rugi tu. Apo rugi? Ha, tafsir balas tu. Jange baco demikian tu rugi, tidok berime, buke balas tu. Ha, bermulo demikian itu rugi tadi, hok Tuhe kato rugi tadi tu, apo makno rugi? Tak berime tadi. Tak berime, ha, yo tamboh ore panggil hazaf pertamo, reti pertamo tadi. Hazaf yang keduo kerano ambik reti pertamo tadi lah. Dikehendaki rugi tu tidok berime. Lagi pulo tak beragamo Islam dan tak mengerjokan taat. Ha, rugi tu iaitulah rugi yang nyato. Apo dio? Kekal, yakni sebat, buke kekal selalu. Kekal, yakni sebat kekal dale nerako. Kalu tak berime, kekal nerako. Hok tu di antaro nisboh kepado ore tak berime, nisboh bagi ore tak mengerjokan taat, tak ngerjokan taat tak apo lagi, duduk di antaronyo tamboh hok lawe Tuhe pulo. Balase tu tak dok. Lagi pulo dapat di antaronyo azab, hok tu rugi serupo tu jugo. Ha, tu dio nah. Habih. Jadi deh, Allah nyato sebut dale ayat. Ha, bilo balas tu, ore rugi hok duk nerako esok buleh gaponyo hai? Kato dio, lahum min fauqihim zulalum minan nar wa min tahtihim zulal. Allah, Ji Mansur tengok ayat ni gak, beraso berdiri bulu romo. Kato dio bagi mereko itu, tengok yo wak ri, tengok yo wak ri. Sapo mereko itu? Ahli nerako, hok rugi tadi tu lah. Ha, tu dio. Ha, tu. Kato dio bagi mereko itu, piyo mereko itu. Ha, tu. Mereko itu yo wak rinyo ahli nerako. Tengok yo kecek. Tak dok sebut ahli lah Quran. Maknonyo ore rugi tadi lah. Ha, bagi dio tu dari atah. Oh, pihok atah. Daripado atah mereko itu, tengok yo wak ri, pado atah mereko itu ahli nerako tadi, lapih daripado nerako. Itu zulal makno berlapih pado nerako, berlapih. Jadi kecek betul-betul, ado dok tengok ore duk baka aye. Lek bowoh aye yo tok api doh. Biaso dok jemaah lagu tu? Lek atah pulo yo serukuk nge api pulo. Panah. Adopun kito menanok dapur lek bowoh yo api dok. Lek atah tak dok dok. Hok api si ado duo tok bendo tengoh, lek atah pun baka api lek atah. Lek bowoh pun baka. Ha, demo dok baka, ado demo dok kukuh. Ha, dok wak baka aye ke. Hak ni sebab tu ahli nerako esok Tuhe balahnyo, yo duk dunio tok berime ni gak, sebeloh balik atah dio lapih nerako dan bowoh mereko tu lapih pun nerako jugo. Jadi makno tu duk tengoh api belako, Allah. Tok tahu nok kato lah. Hok ni lah balase bagi tok berime kepado Allah, balase balah tu lah. Ha, nah. Ni Tuhe dok royak balah sabit tu, makno kato Tuhe dok royak doh balah tu, yo tok berime lagi, sabit dio bile kato rugi tu. Ha, dok royak doh kato balah tu. Tapi tak dak aroh dok kerah palo, payoh ore jenih kerah ni, Allah, tak dak aroh nok royak. Ha, ore jenih kerah ni tak dak royak. Royak kok tu, yo peloh kok tu, royak kok tu, yo peloh kok tu. Ha, tu ore jenih kerah ni, degil ni payoh, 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 payoh. Ha, tu payoh. Hok ni lah wal iyazu billahi min zalik. Mitok lah kito rama-rama ni dok, ha, jange balah tu lah. Ha, nah, jange jadi balah tu, jange wi jadi seperti mano hok tadi sebut ni, kok kito mitok berlindung wi jauh lah kito di antaronyo. Takut. Ha, tu dio keno balah tu habih kiro doh lah. Allah. Nah, wal iyazu billahi min zalik. Sede tu, makno kato balase ore ahli nerako, sebeloh balik atah terberkuk aka lapise api nerako, lek bowoh pun berkuk, ha, lapise api nerako, panah tok kiro lah. Ha, ke mano Tuhe gi dok royak balah tu, tu apo tu? Zalika yukhawwifullahu bihi ibadah. Tengok Tuhe sebut pulok. Tuhe sebut pulok, Tuhe kato bermulo demikian itu tadi tu. Apo? Iaitulah balase tersebut tu nok menakut Allah akan hambo-hambo Allah yang mukmin. Apo nok royak? Ayat Tuhe dok royak balase ore kafir balah tu tu, Tuhe nok beringat kito sudoh berime doh tu gak, jange gak wi telucut ime. Ha, tebih kito bule Ramadan. Dari bule Ramadan ni hok dok royak kato bilo tibo idza ja'at. Nah, apo ni, bila jaa syahru Ramadan, setengoh riwayat lagu tu. Setengoh riwayat idza kanat, ha, ado lagu tu. Lailatu. Yo, ado lagu tu, hadis tu banyok. Kemudiannyo, di situ Tuhe tebuh belenggu di antaro syaitan-syaitan. Dengan makno syaitan hok dok menipu, ganggu ibadat kito tu tok buleh doh. Lagi pulok tekatuk di antaro pitu-pitu nerako. Makno kato Tuhe tekatuk pitu nerako, kinayah bahawasonyo Tuhe ore panggil merenak akan nafsu kito daripado napok jale nerako. Tengok tak dak beraso, tak serupo, malah doh weh nok gi buah keda kopi tengok doh bule poso. Malah doh weh nok gi main haji, jadi beraso mari malah. Buke setakat dok heh. Ore hok dok pego buku titi, semaso dok payek sayo dok pego dulu je maso. Sebut lah bule poso kan, burung-burung dio hok dok suak bute kace yo lepah lagi baladong, bish. Wak apo? Malah doh weh, yo kato tengok. Tu dalil tu. Jadi makno tu apo perkaro jadi Tuhe ni tekatuk jale napok hok tok molek, tekatuk lah bule Ramadan. Cubo tengok jare mano. Ore hok berakhir buat di antaro perkaro hok yang saloh beraso tok usoh nok buat, raso malah. Hok duk pakai seluar gak, nok pakai di antaronyo baju teluk belango, cubo tengok. Tu dalil. Tu Tuhe wak balah tu nah. Ha, cubo tengok jare mano berseluar berbetelung lah bule poso dak itu ya. Ore betino pun jare kok pesen nok buko tak dak mano. Hok pesen di antaro jenih buko pun jenih di antaronyo masturo. Ha, tu tengok tu, tu kelebihe tu. Ha, tu nok royaknyo. Ha, oleh tu di antaro jale rugi tadi tu, balase begitu tak lain tak buke Tuhe nok menakuti segalo hambo-hambo yang mukmin. Wak apo tu? Supayo takut mereko itu segalo hambo yang mukmin Akan dio akan demikian itu tadi, keno demikian azab tadi, dio balase tu. Menakut tok ime payo dengan peliharo taat. Dengan peliharo, yakni dengan menunaikan taat. Dan maksiat, memeliharokan maksiat Allah, yakni pate. Duo semuo. Makno meliharokan taat, yakni tebang kace buat taat. Dan meliharokan maksiat, yakni pate maksiat. Ha, tu tegu. Jadi maksiat ni kito nok wak gapo perkaro kito keno, ho lah, keno perhati dulu. Ha, hok ni hok duk suruh kito belajar, suruh kito mengaji, ambik tahu perkaro baik jahak ni. Pasal bilo kito tahu baik jahak, kito buleh bezo hok mano hak, hok mano al-batil. Tapi bilo kito tak belajar, tak tahu al-hak, tak tahu al-batil, tak tahu. Supo dah buleh poso ni, hok mano batal poso kito tak belajar, tak tahu. Kade-kade kito duk romai buat hok batal temale dah. Ha, hok ni hok sayo duk royak ni. Hok sayo duk royak katonyo dah, ore sapa tak sapa ni. Hok cubo tengok hok sayo duk royak minggu lepah dulu ke. Ado di antaronyo tok guru duk baco hadis. Hadis di antaro hok Jibril tanyo Nabi, mal ihsan. Nabi pun jawab, an ta'budallaha ka'annaka tarah. Hinggo akhir di antaro hadis. Nabi katonyo, kamu ibadat, jadi seolah kamu napok Tuhe. Wa illam takun tarahu wa huwa yarak. Kalu tak napok pun Tuhe napok. Ha, tok guru nok cubo doh dale ramai-ramai nok murid beribu-ribu, sapo hok sapa hakikat. Mako tok guru cubo, tok guru lepah burung. Anok burung, lepah burung, tok guru kato gano, puok kamu pakat igak lah burung seko-seko buleh. Bilo sapo dio igak buleh burung seko, semeleh lah selalu kalu ore tak napok. Tengok deh, soal tok guru. Kemudie anok murid sore tu igak buleh, tengok kiri, tengok kane, menusuk lek belake guo, semeleh. Anok murid tu pun semeleh, tengok kiri kane tak ado, semeleh, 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 habih. Ado sore anok bibik burung gi jupo tok guru. Tu murid, gano mung tak semeleh, gano semeleh habih. Ore lain semeleh habih, mung gano tak semeleh? Iyo kato tok guru royak ke ambo, kalu igak buleh burung, suruh semeleh sekiro ore tak napok tengok. Ambo nok semeleh tak leh, Tuhe napok ambo. Ha, ore lain tak sapa situ. Ha, sabit nok royak tu beribu ore, berapo ore memang sapa memang. Ramadan imanan wahtisaban. Wi pehe kelimoh tu. Imanan makno sepenuh-penuh kito berime. Penuh-penuh kito percayo di antaronyo hok Tuhe wi peretoh. Buke kayo kerano semangat. Ni buat ngan semangat. Oh, pakak. Tak jadi balas tu. Hok banyok ke kito ni ngan semangat. Gi ngan semangat tak pakai ke habuk. Iyo keno gi dengan imanan. Ha, supo mari mengaji ni. Gi ngan iman, kato ngaji wak apo? Tak dak roh, ambo ni buke rajin. Tapi kace terok tebang mengaji ni kerano ambo tak pandai. Lagi pulok kerano junjung peretoh Tuhe suruh belajar. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tuhe kato mu gi carilah ore pandai kalu mu tu tak pandai. Hok ni dok kace mari huje tak huje pulah mutu mari setengoh tu bergati si kamu bejale mari. Tu je. Ha, tu dio. Kalu kato tanyo ngaji wak apo? Kerano tak pandai. Sabit ingat sayo budok-budok duk ngaji ni bade. Ore duk tok pake lain tanyo, "Lo gano Usman ni rajin sangat?" Hei, satu sayo buke rajin malah. Satu sayo ingat tu sayo ore benok. Sayo ore otok tak lebih. Kito ore otok tak lebih, ore tak cergah lah mano, sabit duk kace ni. Yang keduo pulok sayo ore tak pandai. Di situ. Ha, tigo po supo kito ore tak pandai. Sabit kito nok mengaku kito ore tak pandai. Seperti itu jugo. Gano gi awal-awal sejik jemaoh, kito mengaku tuan sayo ore tak pandai. Kalu gi akhir-akhir tok ime kebe doh tu jadi raso tak pandai sayo. Keno duk situ. Lepah tu wahtisaban, mengiro-mengiro harap balase daripado Allah. Buke balase ore lain. Kito nok harap balase ore akik jiho. Oh, rajin demo sejik. Oh, rajin demo nok alah tu. Dok, kito nok wahtisaban, harap kiro balase daripado Allah. Ha, wi tubik duo tu, hok tu besar hadis sahih tu. Kalu berjamu buko poso pun imanan wahtisaban. Baco Qure pun imanan wahtisaban. Apo? Kerano sayo cayo kerano Nabi sebut pado hadis, "Man fattara shaiman falahu ajruhu wa ajru man." Ha. Wa ajru man amila, wa ajru man fattara, wa ajru man aftara. Makno kato dapat pahalo seperti mano ore buko. Ore buko beribu, buleh beribu kito. Ha, tu yo, pah ore buko poso yo banyok jenih. Ado ore khawas, ado ore khawas bil khawas. Pah kito balah tu lah dapat banyok kitonyo. Napok tu nah. Ha, faham lah. Ha, lalu tu dah Tuhe suruh kato, "Hei hamboku, mako takut oleh kamu akan daku." Mako tok khatib dok sebut samo, "Ittaqullah, ittaqullah." Kalu bagi ore zuhud kelimoh ni, bilo tok khatib sebut, yo bergonje doh. Sebut takut ke Tuhe ni Allah. Melekat pi duo, tak buleh panggil takut, keno hipun duo. Satu, menunaikan peretoh, yang keduo, pate lare, yang lare buleh jadi takut. Ha, sabit tu pahalo buat kebajike dengan pate maksiat, yo besar pate maksiat. Tengok ore ni duk main bendo, duk main di antaro bendo maksiat, tapi buleh buat ibadat. Semaye terawih buleh mari, tapi kelik rumoh ramai maksiat. Nok tinggal maksiat ni payoh. Kito dalil ore hok terbunah ke dok main pese jenih bulah bendo-bendo baru ni. Semaye rajin, tapi nok tinggal perkaro hok tageh ni payoh. Sabit tu besar pahalo tinggal maksiat ni. Pate maksiat, pate hok bendo jahat ni, oh, berat. Wak kebajike kace tebang gi lagi nyo tui ke demo. Tapi suruh tinggal ni curi buleh. Dak itu ke? Ha, tu dio. Oh, katonyo, walladzina ijtanibut taghut an ya'buduha wa anabu ilallah lahul busyra. Ha, cubo tera tengok ayat ni sikit deh. Ha, cubo tengok ayat ni. Ha, nah, cubo tera tengok ayat ni. Ha, tu. Hok ning, hok sayo duk baco ni kitab sayo ni. Kitab sayo ni dio kato walladzina ijtanabu. Puaso tak ayat balah tu ke? Ha? Ijtanibu ko, ayat Quran balah tu ke? Takut ijtanabu. Ha? Cubo tengok dale Quran. Tapi yo tafsir hok sini yo wak walladzina ijtanabut taghuta an ya'budallah. Nah. Tak gitu ke? Gitu. Dale Quran takut ijtanabu, wajtanabu. Takut di antaronyo nun bagi atas. Cubo tera tengok. Tak silap kan bagi atas, eh? Gano? Gano? Kok, gano? Dek meh? Apo tu? Hok keno lagu tu. Lagu tu ke dok tu, eh? Gini Tok Ime. Kalu ijtanibu, ijtanibu yo fi'il amar Tok Ime. Pah jumlah fi'il amar nok jadi silah aid tak leh. Bab nahu kito ni. Takut wallazi jtanabut taghut gitu takut, eh? Eh? Tu kaedah kito nok baco balah tu ni. Wallazi jtanabut taghut. Ijtanibu fi'il amar Tok Ime. Ginilah. Turut-turut hok kaedah dulu, ha. Ha, nah. Tapi sayo nok baco balah ni, tapi duk baco tadi, dio ado baco turut hok dio tulih dulu. Cubo gi buko tengok dale surah Az-Zumar. Tak silapnyo, walladzina jtanabut taghuta an ya'buduha wa anabu ilallah lahumul busyra. Gitu kan? Eh? Tok Ime? Tak leh wak tahu lah. Cubo buko dale Quran. Ado piyo ado Quran, cubo buko tengok. Cubo tengok surah Az-Zumar, cubo buko tengok. Tak silap babonyo, walladzina jtanabut taghut. Buke walladzina jtanibu. Duk raso buke balah tu. Ha, rama-rama tak ingat, tak hafiz Quran tak ko. Oh, ado lah Quran. Ado dak? Mari. Eloh, suruh ore lain pun tak leh gi jugok. Tak silap babo lah, tak silap babo lagu tu lah. Ha, surah Az-Zumar. Ya, surah Az-Zumar lepah surah apo, eh? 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 Ha, keno hok piyo? Keno kok babo ke? Ha, dok royak dah tak leh gi sabit tu keno aji nahu ni, penting nahu ni. Ijtanabu dah. Ha, sabit tu dok royak dah. Sabit sayo baco lah awal-awal lagi, sayo baco dale tafsir Nur Ihsan ni, mulo-mulo sayo turut hok dio dulu. Turut tulise dio tu dulu, lepah tu kito ke kiro semula. Ha, kalu itu barangkali kitab ni walladzina jtanabut taghut, buke yajtanibu dah. Nun bagi atas. Walladzina jtanabut taghuta an ya'buduha. Ha, kato barangkali barih nun tu tok leh atas. Ha, tu. Kerano yo jumlah ni, yo jumlah jadi silah aid ni. Fi'il amar tak leh. Ha, hok ni nok tupe nok nahu ni, sabit tegok nahu ni fardu kifayah tek ime ni. Tak dok sapo yang panda langsung nahu dale kapung, berdoso habih ke kapung. Tak leh. Ha, dengan sebab tak panda nahu tu baco Baitil Muqaddis, baco Kursi tu. Ore baco Malakul Maut, Malikil Maut, tak namo Tuhe tu. Ha, tu Malakul Maut, dio baco Malikil Maut. Malikil Maut tu Tuhe. Date Malikil Maut, Malakul Maut. Kato dan bermulo segalo mereko-mereko yang menjauhi mereko itu, segalo mereko akan Atawo tu ore panggil tanwi', membagai kato taghut belako tu. Masuk dale bagai kato taghut ore panggil. Yo asal ayat ni dio turun mano tek ime payo ni, khilaf antaro ulama. Asbabun nuzul khilaf, setengoh katonyo dio turun ayat ni pado Uthman ibn Affan dan Abdurrahman ibn Auf dan Sa'ad dan Sa'id dan Talhah dan Zubair. Wak apo? Yo tanyo Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu daripado bab masalah berime. Ha, tu di antaronyo asal. Kemudie Tuhe wak turun ayat ni. Lagu mano nok panggil di antaro taghut-taghut ni gapo? Iaitulah syaitan. Sekato kito semuo bendo ibadat selain daripado Allah, ore panggil taghut, ore panggil. Ha, tu dio. Lepah tu dio tulih situ, akan gapo tu? Ha? Berhalo. Ha, tengok kecek. Tengok keceknyo. Hok kito kecek berhalo doh. Tapi kecek lughoh berhalo. Ha, tu. Mujur ayat teh pitah deh. Tek ime nok baco barol, ibu baro doh tu. Berhalo. Ha, ni tengok ni, tengok ni. Habih labo lamo-lamo mengaji ni. Sabit Tuhe Nabi kato, "Kullu mubalighin aula aw'a minas sami'," apo ni, "Kullu mubalighin aw'a min sami'." Sabit Nabi suruh menyapa tu. Ha, Nabi katonyo, tak keno. Rubba mubalighin aw'a min sami'in. Rubba mubalighin aw'a min sami'in. Nabi kato, banyoklah ore hok keno menyapa tu lebih ingat, lebih reti daripado ore mendengar lagi. Sabit royak ko ore. Sabit terkade ke, biaso maso duk ngaji dulu, ore ni ingat tek ime, hadih ingat, Quran ingat, mate ingat. Tapi pehame yo tu tak sapa. Ore ni pehame yo taje molek. Wak tubik, wak yo wak tubik. Ha, sabit kito keno royak ko ore, ore ni pehe, oh, balah ni, ni tak royak ko ore. Ha, cubo tengok rama-rama tengok. Ore lain nok baco balah lain. Mujur yo teh gi napok baco berhalo. Ha, tekali tu, ore di antaronyo menjauhi akan segalo berhalo-berhalo, berhalo panggil patung-patung. Yo tak pujo patung-patung. Ataupun syaitan, ha, yo tak ikut syaitan. Kito ni banyok ikut syaitan, wak gapo-gapo sobat ngan syaitan selalu. Ha, ado ore mari rumoh nok tanyo, "Hei babo. Ha, demo ado berubat tak patoh, yo kato sako babo. Kih tak buat tak sanggo." Abo kato, "Masya Allah." Kecek, ha, tengok ni kecek. Yo dah tak sanggo jadi lalu. Sanggo kan keno buat, yo kato puluk tu puluk ni, lepah tu, ha, keno buat lagu mano? Tengok tu. Yo temuloh dio tu duk wak sokmo sanggo. Apo lagu tu? Ha, kama dio muloh dulu yo wak keno. Mai kawe anok cicu cicik ni herek tak keno. Ha, ni duk jadi masalah tu. Muloh dulu yo wak keno, yo wak seperti dio nok cerito ni, hok tanoh sayo beli ni. Ore panggil namo tok sini dulu. Dio ore susoh yo. Muloh abo dio duk cerito yo ore susoh, buleh wak tiap-tiap male Jumaat yo wak sokmo dio. Kama dio, hok muloh duk wak Jumaat, wak arwah. Nah, menjadikan pahalo hadiah ore tu ni lamo ni duk wak sokmo, bo sapa lamo-lamo kawe anok cucu ni, Tok ambik lakoh ore tuo wak molek. Bo sapa-sapa Tuhe cubo wi jadi sakit kok tu kok ni, wi jadi gitu gini, gitu gini. Dio pun ngubat tok hinggo, gi bejupo satu ore yang Allah Taala wi, ore panggil, futuh ke dio, dio kato, demo duk telekak ni di antaro tok ambik, ore panggil tok ambik sanggo amale mulo dulu. Balah tu, lagu mano? Mulo dulu ni gok ke lepah tu. Jadi di antaronyo Tuhe saye sangat-sangat nok wi hidup amale tu. Mako buatlah balah tu nyo lagu tu tak po. Hok tokse sanggo tok nenek tu, hok tu tok leh. Ha ni banyok demo tok pehe, sabit mari rumoh duk oyak, jange buat tok pehe balah tu, ha. Dio kato mulo dio ni bide apo. Lepah tu tak dok sanggo hok tu, tok keno sajo tu, tok keno. Ha, serupo demo duk cerito ni, pak sajo beli tanoh. Dio setiap male Jemaat dio panggil sokmo, tok baki pun ni, side, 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 wak sokmo pete Jemaat. Sabab anok dio tahu kayo tu. Ha, salah satu Kak Muh pete tu anok dio tu. Tengok bo sapa kawe anok tok buat nok cucu cik, hok tu lah jadi kok tu kok ni. Gi tok keno caro dio bebidah pah, keno gi ore keno caro kak dok balah ni. Amale mulo ore dulu wak molek, Tuhe saye gak, Tuhe nok kito ingat kelik hidup lah amale tu, lagu tu. Apo dak kito? Ha, buke sanggo tu, sanggo ni, sanggo tu, tok leh lagu tu. Ha, yo beritahu caro tak apolah. Ha, kato dan bermula segala mereka yang menjauh, mereka itu segala mereka akan berhala ataupun syaitan. Maknonyo tok ikut jejak lako syaitan. Lagu mano? Bahawo semboh ning ore panggil nok mutaswir, nok merupo masalah ore panggil, ore panggil tok menjauh ore panggil. Lagu mano bahawo semboh mereko itu akan dio, akan berhalo dan syaitan, dan berhadap mereko itu kepado ibadat kepado Allah. Yo tinggal hok tu tahu, lepah tu yo menjauh daripado yo, apo ni? Yo wak ni bahawo tu ore panggil maf'ul wa menjauh. Menjauh gapo? Bahawo semboh mereko itu, segalo mereko akan dio, akan taghut tadi. Sudoh tu yo beradab mereko itu segalo mereko kepado ibadat kepado Allah semato-mato. Ha, tu. Ha, bagi mereko itulah apo segalo mereko yang menjauh akan taghut tu kesukoan. Gapo kesukoan? Dengan dapat syurgo. Nah, atah lidoh malaikat bilo ketiko di antaronyo mati, dan dale kubur, dan pado akhirat, dan pado segalo tepat di akhirat nanti. Apo nok oyak? Nok oyak tu ore semaso hidup dunio tok biaso bersyirik dengan syaitan, tok biaso berpujo dengan lain pado Allah. Seteloh yo nok mati tu, malaikat royak khabar baik doh. Ha, hok ni kito dok nok ni. Ha, sabit kito jange dok wak amale gapo bersobat dengan antaro bendo-bendo tu. Lebih lagi bersobat di antaro sedaro pak. Wak rusio amale sedaro pak, sedaro pak. Oh, nok mati payoh lah ore ni. Muko dio tu lain selalu doh. Ha, dengan sebab tu lah kito pisoh menjauhi lah amale taghut, hok amale syaitan-syaitan tok soh lah. Nah, kito duk di antaro jale yang baik. Ha, sabit suruh cari di antaro amale-amale hok menyebab mudoh di antaro keluar roh, lagi pulok mudoh di antaro menyebut duo kelimoh syahadah ketiko di antaro akhir nyawo, cari amale tu. Tapi kalu kito bersobat dengan jin, sobat dengan tok tekalu ni, Allah mari tutup lah. Duk nok amale dio, make ni dio. Nah, sabit kito keno beringat, hok mano ado-ado wekhet tubik lah. Kito pisoh cari amale, baco amale gapo hok lidoh jadi lembek, mudoh sebut duo kelimoh syahadah, gangguan tidok ado. Ha, cari balah tu lah. Ha, napok tu deh. Katonyo, فبشر عبادي الذي يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mako persuko olehmu ya Muhammad akan segalo hambo-hamboku yang mendengar mereko hamboku akan perkataan manusio. Mako ikut mereko itu akan terlebih baik pado ugamo dan maslahat pado dunio dan akhirat. Lagu ni supo kito ni. Usaho lah weh, usaho mai mengaji, berdenga ore beroyak, terimo apo hok royak te ore. Ha, tu lah royak ke Muhammad dapat khabar baik, ore terimo kebaike, berkecek pe hok ore nasihat molek-molek. Ha, supo gi mengaji denga tak ado niat apo leh. Nok wak amal apo hok kito belajar sambil nok sebar kepado ore tak tahu lagi. Sekadar tu yo, kito tak ado apo sekali kito ni. Habih, ha, kato dio, ulaikal ladzina hadahumullah, kato dio. Bermulo mereko itu, segalo mereko tadi, yang telah hidayah akan mereko itu, segalo mereko oleh Allah Taala pado jale ugamo, supayo kito dapat hidayah doh ni. Tak leh duk nok akak mari mengaji, nok mari terimo di antaro bendo baik, nok tahu bendo jahat, itulah di antaronyo. Habih, kemudie kato, wa ulaika hum ulul albab. Allah. Ha, buko kitab bab fiqh, kito mengaji dale bab poso sikit deh. Ha, munasaboh, cubo buko bab fiqh, mengaji pado bab poso sikit. Ha, cubo kito ambik sempeno baik dale bule poso ni, kito mengaji. Dale kitab Sabila ni, ha, mengaji pado bab poso. Satu nok baco di antaro bab poso ni, ha, berkaite di mano doh? Ha, tu. Pado muko 128. Ha, juzuk yang keduo, 128 juzuk yang keduo. 128 juzuk, 138. 128. Ha, nah. Puluh apo? Ko demo ado tanyo sikit munasaboh, nah. Jadi ado soale nah, nok bereke denge poso. Come, come, come. Yo tanyo ni masalah bereke denge poso. Dio kato, "Assalamualaikum, babo." Jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh." Dio kato, adokoh suok? Suok, suok. Suok ni bahaso apo? Tek Mi? Bahaso putih deh. Ha, suok bahaso ore putih. Suok ni makno suok, bahaso ore putih. Bahaso Sie ore panggil cok, ore panggil, bahaso Sie panggil ambik kapah gelidi masuk lube hidung. Dok itu ke? Ha? Dok, bahaso Melayu sajo tamboh gi. Bahaso Sie patah au, apo, au kapah ni. Ha, au kapah ใส่ในรูจมูก. Ha, dok itu ke? Gitu dok tu? Alih tok keno tanyo bomoh, ha. Ha, tu suok ore panggil nah. Oleh tu soalnyo, adokoh suok ni? Jadi makno tu ambik kapah gelidi dale lube hidung. Hok pehenyo balah tu nah. Hok sayo dok pehe balah tu lah, suok sayo keno suok doh. Batal poso? Ha, yo tanyo. Yo tanyo, adokoh suok ni batal poso? Sebelum nok jawab batal tok batal, satu kito ambik reti dulu. Kerano salah satu daripado perkaro yang membatalkan poso ialah memasukkan bendo di dale ronggo. Situ dulu. Makno memasukkan sesuatu akan ain di dale ronggo. Ronggo mano? Ronggo yang terbuko. Mako ulamo bilenyo, Tek Mi, duo hidung. Mato dok ni. Mato, duo hidung, duo lube telingo, duo lube zakar, duo lube parak, dan lube, maaf, punggung. He, situ nah. Kalu gitu kito bile di antaro ronggo yang terbuko. Hidung. Kemudie, duo telingo. Lagi pulo mulut. Adopun mato, ha, lube mato ni tok bile ronggo dok. Lagi pulo parak. Parak tu pulo parak zakar, lagi pulo parak, ha, lube parak, parak zakar, ado hok betino jate tu. Lepah tu punggung tu. Ha, sabit dale bule poso tok si masuk air, tok si mai air tu. Ni dale bule poso gi duk cari hetok kok dale sunga tu. Punggung letok, air masuk bata. Ha, sabit nok basuh qada hajak dale bule poso ni di dale air tok leh tu, kito duk yo buko air masuk bata lah doh. Ha, nah. Kemudie, bilo kito tahu kato, oh, saloh satu daripado batal poso, memasukke air dale ronggo denge kait denge jale sengajo. Denge jale sengajo. Denge jale sengajo. Masuk tu. Kalu denge tok sengajo tak po. Sengajo. Oleh tu, masaloh suwok ni, denge sengajo nok gi suwok ko dipakso. Mako suwok-suwok ni selalu hok sayo pehe sayo biaso doh. Yo ado hujung lidi haluh palo tu dok. Yo pun holo lidi plah, plah, plah dale ni. Kemudie ronggo yo ambik ni bate ni. Ni. Luah nak apo ni? Apo pak ni, pak kerak ni. Ni. Ha, ni, ni. Yo ado kito lembek kan ni doh. Ni bate ni, bate tak apo ni. Ni, apo? Lepah kerak ni, lepah lube kerak ni. Napok dok? Ha, sabit tu setengoh-setengoh ore kapung hok pese jenih takuknyo, dale bule poso. Taik hidung ketak. Lejuh dio. Apo tok weh, kok atah oso. Penuh. Dio bui ni. Ha, tak apo weh, tak apo. Tak apo. Hok tok si pah sini. Lidoh pah sini. Lepah lube ni. Kami yo sowok lebih pado lube ni sini. Mako batal poso. Mako suwok mengikut seperti mano hok sayo gi suwok lah. Ambik di antaro suatu perkaro masuk dale ronggo lepah doh bate hidung ni. Hok pak kerah ni, bate ni khasyum ni tak apo ni. Lube nok mano ni? Oh. Hok tok si lepah ni. Masuk dale ni, yo nok ambik di antaro tepak hok kito keno situ tu, yo gi pado otok. Hok tu doh di antaro hok duk situ tu, hok jadi tu, jadi sembur hidung tu. Mai situ lah. Mako mengikut dobit sapa lepah pado lube bate hidung ni, mako batal lah poso. Lain bahaso ore pakso. Kito tok si suwoknyo kaco kejang lah, demo kaco kejang tok si nyo tonyuh jugo. Ha, tak ado hok tu. Napok dok? Kito tok si. Ha, sabit tu sayo semaso dulu. Semaso sayo keno dulu, ado ore mari mengaji dulu, jabak sale, pah dio kelik keno. Sayo tok tahu tok ime royak dulu, yo anok yo tu babo, sudoh doh babo. Duk mari berderu rumoh ni. Pakai cuk supo hujung. Yo kato maah babo nah. Maso tu yo hik bena bak ni lah. Ni tak ado apo doh. Lah ni tak gi ikat doh. Yo habih muda doh. Ado doh. Duk rumoh. Tak ado kurung, tak ado doh, tak ado doh. Lepah tu, tak ado jale kok tu kok ni nok apo tu mari. Kito tu hei, nai tok soh ha suwok. Bela, kalu keno tok keno sayo nok duk rumoh. Oh yo kato mitok-mitok buleh buh mari suwok atik ha buleh. Yo nok ambik gamba babo ni. Gi. Kito gi buleh. Sayo keno lepah buko poso. Ha, dio pun tak apo. Nok ruang mengabo mari kuana dio ngan nok apo tunggu sayo. Gi. Sayo pun buleh ilmu. Oh, suwok balah ning. Dek kato suwok, suwok, suwok air lah muluk, suwok balah tu. Mako mengikut hok sayo dapak balah tu, sapa di antaro lepah doh bate hidung ni, batal lah poso. Tapi denge sengajo lah. Kemudie kerajae yo wi lah ni mitok tok soh ha suwok yo wi tok ime. Napok tu deh? Ha, tu kalu balah tu kali tu sebuleh molek, mitok lepah budo buko poso lah. Pah sayo tanyo, nai ni deh. Sayo tengok, puaso pun masuk. Caro yang bata poso hok masuk dale runggo tadi tu, Tok Ime. Ha, bata poso hok masuk dale runggo tu. Ha, tu nok tu yo. Ha, hok bata poso masuk dale runggo tu. Ha, tu. Pado muko, ha, tu mano, mano pado muko tu eh. Ha, muko mano doh? Muko hok kito ni, muko hok babo ni. Apo eh? Apo eh? Bata poso ni muko 136 tu. 136 lek bowoh. Ha. Ha, deh. Lek bowoh. Katonyo, dan setengoh daripado yang membatalkan puaso, memasukkan sesuatu ain ke dale lube. Ha, ke dale, dio panggil ke dale lube yang dinamo runggo. Ha, hati-hati, hati-hati, hati. Nok baco kat situ. Pado muko 136 lek bowoh tu. Setengoh pado perkaro yang membatalkan poso ialah memasuk akan sesuatu ain, yang ain, ain yang tebal. Ain nipih tak po, supo ngan angin tak po. Masuk ke dale lube yang dinamokan runggo. Dengan syarat jika sampai kepada hak runggo, ha, dok oyak doh. Hak runggo hidung lepah daripado hidung hok lembek tu. Ha, masuk situ eh. Mano daripado lube yang terbuko. Ha, sabit tu aurat ni khilaf antaro ulama, Tok Ime. Yo aurat dale tubuh kito ni yo banyok. Aurat hok gi kepado maidah. Seperti mano aurat hok ore cocok air gare. Aurat air gare bilo cocok kepado kenyir ke maidah. Sabit tubuh air gare tok leh bata tu. Adopun cocok hubak, mano ku aurat punggung jugo, isi punggung, hok tu tak bata. He deh? Ha, supo tu jugo dio mato ambik cocok lube, ambik daroh wak tubik, tak bata poso. Hanyo makruh mengeluarkan daroh dale bule Ramadan kerano menyebab jadi letih, takut jadi bata poso. Takut jadi keno buko poso. Tu sebab tu je. Sabit nok berpetik bule Ramadan, nok berbeke yang makruh, Tok Ime tu. Ha, bilo daroh tubik yo letih eh. Bilo letih tu mudah tok agak nok buko poso lalu lah. Ha, tu napok tu dah. Napok je maksud nah. Kaitnyo, dan jika ada ain yang dimasuk itu kecil sekalipun seperti biji sawi, ha, ataupun tidak dimakan dio sewaktu yang kecil tu, pada adat seperti batu, masuk batu yang sani-sani yang haluh-haluh sekalipun. Sani-sani makno yang haluh, batu butir, batu pasir haluh. Pak, masuk dio dale ke lube runggo, bata poso. Oleh itu mako batalah poso dengan dio, dengan masuk ain ke dale runggo. Bilo? Jiko tahu iyo seore poso akan haramnyo masuk. Tak tahu tak apo itu, anu, Beyah nu. Dio baru masuk Isle. Masuk Isle seminggu lepah. Lepah tu gi poso. Nyo romai te nasi sepingge dio. Dio kato bata, tak tahu kato bata poso. Ha, setengoh-setengoh sabit masalah merokok, isak rokok ni khilaf ulama. Duk khilaf masalahnyo asak tu masuk dale kato ain ke tidok. Ha, dale mazhab kito Imam Syafi'i bilo ain dalil mano? Kalu kito isak rokok itu, umbuh, yo ado napok ite dok. Ha, tu ain ado. Setengoh mazhab yang lain, tak bata. Dio kato asak ni supo ngan dio ata angin, dio kato lagu tu. Ha, sabit kito tengok ore lain poso duk isak rokok tu gak. Surut kiro yo mazhab lain. Mazhab kito tak leh. Ha, tu dio. Ha, sabit kito tak, ha? Tak suruh kaca tak kelik ni, nok kelik, nok ngelik anu lalu, oh, nok ngelik lalu. Ai, kak pakai piyoh kuning nok mengelik dah lah. Lagi dengan sengajo, ha, tak leh. Ataupun dengan pakso tak apo, dan dengan ikhtiar. Supo kito kato demo tanyo suwok kito tak seh. Nyo khejang di antaro anamai ke suwok tak ado aroh. Ha, tak ado aroh. Tak seh. Nyo khejang dio sayo tak seh, khejang tak ado aroh, tak seh sungguh. Ha, mako tu tak apo. Tapi tak ado khejang begitu lalu. Habih tu nyetai dio kerisi ke demo tu. Yo cocoh budok tu sapa ko berjerit, budok tu, aduh, ha, sabek tu. Tapi lo ni tok leh wak bendo tok molek, yo kelik sapa derah. Keno lah, cabuk lah. Dan dengan ikhtiar pilih, samo ado kadar runggo kuah yang menghancur makanan, nah, dan ubak seperti batin peruk, sepamo cocok dale lube peruk masuk. Mako ketiko tu, mako tok leh. Tidak nah. Tu tahap perkaro tu yo. Oleh tu, sayo nok baco tu kerano munasabah ore tanyo tadi, wi jadi di antaro kemah kato masuk dale runggo tu tok leh. Supo ngeh, supo muluk. Supo muluk masuk dale makhraj ha ni. Ni, sini. Duk letah dak apo. Sabek rohok dale makhraj ha buleh tele tak apo. Rohok tubik luar tak leh lah. Sabek rohok dale ni, tak apo. Jange tubik luar, tele masuk pulok, terbatal poso. Rohok-rohok dah, rohok ado duo doh. Terkade duk luar ni doh. Adopun air liur, air liur yang cuci bersih, tidok ado ramu capur dengan make ni. Sabek di antaronyo, bilo sudoh kito bersahur sebelum di antaro naik fajar, kito sunat bersuh gigi dulu. Beruh gigi, wi cuci muluk corek tubik abih, wi agak terbersih air liur. Mako air liur terbersih tak capur gapo, tak batal tele air liur, jange tubik pado luar gigi ni. Air liur tubik luar gigi tak leh. Sabek tu kito air liur banyok. Terhipun-hipun dale lidoh, terjele. Tele masuk tak leh. Yo nok air liur duk dale ni. Mako tak batal poso kito tele. Hatta nyo tok ime, bagi ore yang hipung air liur yo, toko dale muluk, belah tele gi. Mako tak batal jugo. Sabek tu kito nok wak apo perkaro hok syarak tutup supo masalah berkomo. Syarak tutup berkomo mek semaye. Hok tokse mubalaghah berkomo. Tutup berkomo. Mano tutup berkomo lagu mano? Misalnyo kito berdaroh gigi. Gigi kito berdaroh. Mako kito berkomo nok gi basuh najih gigi tu. Tibo gi tele masuk tak sengajo. Tak apo, tak batal. Hok toksenyo syarak suruh berkomo, kito mubalaghah. Wah, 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 belak masuk tu batal. Supo tu jugo dale poso. Masalah kito gi basuh hok qada hajat. Yo syarak suruh hok tokse korek tu. Basuh teke kito hinggo tubik teke wi habih tu tak apo. Lepah tu teke wi habih hok tu, tu gi masuk jugo, tak apo. Hok tokse dio korek tu, tu tokse. Supo seruk air ke hidung dale bule poso. Tu tak seruk, panda seruk, tak panda seruk jange. Sele masuk tak leh. Yo sekadar ni. Tergelah gi masuk gi tak leh. Begitu jugo masalah ore betino wak make dapur. Yo banyok kito duk kesilap pehe betul ni. Yo kato haruh merasokan make ni. Meraso, buke tele. Kito tek lidoh. Ai, tak mase tele, batal. Yo tek raso lidoh, kek tubik luar. Kapo pak. Ai, manih sudu gi. Hok tu batal. Hok yo raso tek lidoh pak, dah. Kek tubik. Hok kito buke kito raso, kito tele. Tele tak leh. Yo ambik di antaro kuah sup tek lidoh. Ai, sudu gi. Tu batal. Meraso buke telan. Kito silap tele. Tek lidoh pak. Dah. Kek tu basuh komo tubik. Ha tu harus buleh. He dah. Oh. Ha, pah demo tanyo pulok. Ha, ni, ni, ni. Ha, demo tanyo ubak seruk ni. Ha, tok ime leh yo bawok ni ubak seruk ni. Seruk. Kama dio seruk, ubak seruk ni batal poso ko tidok? Masuk ke dok air dale dio? Tak masuk ke? Kito tak jauh ni. Mako tak batal, makruh. Makruh ore panggil membaukan bendo-bendo bule poso. Siung gi bau bendo makruh. Tak batal. Tak batal. Melainke kito tu bomo kato kito sapa keno menyawo tok leh ketak, kito siung ni, mako tu maaf bagi dio. Tapi jange masuk air dale. Sekadar bau ni, tak apo. Supo tu jugo pakai minyok bau dale bule poso, tapi taraffuf. Buh minyok bau kerano bersedak-sedak, makruh. Tapi ipanda nok buh minyok bau, jange niat taraffuf, buh minyok bau supayo nok sunnah. Tak apo. Buh minyok bau supo ore betino nok gi di keda. Buh minyok bau makruh. Pasal nok bersedak-sedak. Hok kito berminyok bau ko mai jemaah, buke nok sedak, nok ambik sunnah hari Jemaat. Tak apo. Tak supo tu. Hok yo katonyo makruh bertaraffuh. Makno makruh berngambik kesedape. Makno paka minyok bau seperti ore betino nok gi keda buh minyok bau, buke nok apo, nok bau sedak. Hok kito nok gi sunnah mari sejik semaye sunat paka. Tak apo. Hok tak se gi di keda, yo tak megalok, boh kiro betino yo megalok suruh bau busuk. Pasal apo? Bilo bau busuk ni tak masuk dekak lagi. Ha, bini biar bau sedak tu. Siung, tak dok apo. Ha, tu caro yo deh. Abih, ha, insya-Allah minggu depe ni, ha, mudoh-mudohe kito baco kitab tafsir sudoh. Lepah tu sayo nok wi penjelase, buke nok wi jadi jelah dok, penjelah. Masalahnyo ialah ore buleh make zakat. Yo kerano di antaro di soal tubik tu banyok dok tanyo. Ha, zakat sapo buleh make, pah nok dobit fakir miskin sekada mano, deh, fakir sekada mano, lepah tu musafir sekada mano, muallaf sekada mano, anok yatim hok dok tanyo tu balah mano. Insya-Allah kito mengaji tak dok apo hal. Mengaji nok ambik reti serto pulo nok wak amal tu ime. Tak dok niat nok apo hal. Ha, sabit sayo tak dok niat nok apo, royak ni sekada nok bereti untuk sayo dan di antaro dapat berhala buleh ambik manfaat, sekada tu lah. Cukup. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد، لم يلد ولم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله، الله الصمد. لا إله إلا الله، الله. بسم الله. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر. لا إله إلا الله، الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله، الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. الذين يؤمنون، أولئك على. قد أفلح من قال لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم علمنا ما، اللهم أعصنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم افتح علينا فتوحنا، اللهم ربنا.